إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي النبي صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله، ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب. Tou louanz, tou grander apartenir a Allah subhanahu wa ta'ala, linik, ki pena okenn asosie avek li, ki pena okenn dout ladan seki li dekrete, ena dibien pou enn krwayan, enn krwayant. Answit, nou avoy lape e benediksion lor Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, selwi ki pena okenn dout, so parol se revelasion, so parol li pa dezir ki li anvi nek prononse e dir, me so parol kouma Allah subhanahu wa ta'ala finn fer kone, وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى. Ki lape lor li, so fami, so bann konpagnon e tou bann ki swiv zot ziska lezour Kiyamat. Frer e ser an Islam, nou khoutba azordi, li pou kom tit, Entre le boycott de Gaza et le boycott de Banu Hashim. Me avan tou, nou get enn hadith du Prophète sallallahu alayhi wa sallam ki raporte dan Abu Daoud. Kot li, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, kouma Abu Huraira radiyallahu anhu li dir, كان يقول: اللهم إني أعوذ بك من الجوع، فإنه بئس الضجيع، وأعوذ بك من الخيانة، فإنه بئس البطانة. Sa sete dwa ki Leprofet sallallahu alayhi wa sallam ti pe demande avek Allah subhanahu wa ta'ala, ki, O Allah, mo sers proteksion avek twa kont lafin, kar lafin li pli move konpagnon pou nou somey. E mo sers proteksion kont latraizon, kar se enn pli move karakter ki enn kikenn li kapav kasiet interyer de limem, raporte dan Abu Daoud. Wi, frer e ser an Islam, seki konsern nou an premie, se sa premie parti konsernan lafin. Lafin, selwi ki finn gout li, ki kone ki kantite li amer. Enn parmi nou, pou kelke letan, nou pou kapav pasiante lor lafin. E pena okenn dout, kan sa li kontigne, alor li vinn bien, bien difisil. E pena okenn dout, imazinn bann ki pa pe manze pandan de zour, pandan de mwa, zot pa konn ki apel vant plin, vedir zot pa pe manze pou ki zot gagn enn trankilite. Bann abitan Gaza pa konn ki apel vant plin. Bann abitan Gaza ena pe manze dan enn fason, seki zot pe gagne alantour de zot, zot pa pe kapav apez zot lafin. E vwala, pou ki rezon Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn demann proteksion kont lafin dan sa hadith la. Frer e ser an Islam, pena okenn dout, nou tou pe temwagne. Nou pe trouve seki pe ariv nou bann frer e ser dan Lapalestinn an zeneral e dan Gaza an partikilie. Kot bann lekor finn desese, kot bann lefwa finn vinn sek, bann lestoma pe afame, bann zanfan pe kriye, bann lagorz finn aswafe, bann vie dimoun pe kriye avek douler, bann malad pe soufer, bann mor pe et antere anba bann debri, e bann refizie pe fatige sorti enn plas pou al enn lot plas. Enn senn parmi bann senn de lager, lanbargo e lopresion ki azordi ki nou pe temwagne dan Gaza. Enn sapit de sa trazedi e zenosid ki nou bann frer e ser pe viv kotidiennman dan Gaza, e nou pa pou dir apartir le 7 oktob, me al lir listwar, nou pou trouve ki li pran depi 128 bann ane de sela, kouma nou pou trouve. Wi, frer e ser an Islam, seki nou pe temwagne dan Gaza, si nou retourn nou dan listwar di Profet sallallahu alayhi wa sallam, sir e sertenn, nou pou trouv listwar pe repete ankor enn fwa dan enn lot fason. Li, sallallahu alayhi wa sallam, li osi parey, li finn viv enn moman parey, kan finn ena enn boykot kont so lafami, kan finn ena enn boykot kont tou bann mizilman e mizilman ki finn soutenir li, Banu Hashim, Banu Abdou Manaf, Banu Abdul Muttalib, ki finn soutenir Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dan so koumansman dawa. Lane 7, lane 7em lane de la profesi, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li ek bann ki ti avek li, kan zot finn et boykote par bann koufar, pli presizeman bann koufar de Makka. Donk, se listwar di boykot e lopresion inzis ki meyer kreatir e so bann konpagnon, so bann fami finn fer fas e sibir, e osi so pep, vedir bann ki ti alantour de li. 3 an de linzistis, vedir 7em lane pou vinn ziska 10em lane, kot la Quraysh, kot la pena okenn dout lopresion e zenosid, sete enn mwayin ki bann jahili dan sa lepok la finn invante par bann mekreyan de Quraysh. Exsepte ki malerezman sa finn repete apre boukou de fwa e sirtou avek bann mizilman. Wi, mem ki sa ti ariv dan Abu Talib so fami e tou bann ki ti avek li, Banu Hashim, Banu Abdul Manaf, me kone frer e ser an Islam, sa finn repete apre sa dan bann zenerasion ki finn vinn apre, dan lexanp de Lirak, Lafganistan, Libi, Lasomali, Lasiri, e aktielman seki nou pe temwagne dan Gaza, la sel e sinp rezon, parski se bann mizilman. Apre ki bann koufar finn zwenn an irzans, sirtou kan zot finn santi zot an danze de sa mesaz ki pe invit zot ver linisite d'Allah, zot finn trouv Leprofet sallallahu alayhi wa sallam kom enn danze, bizin eliminn li, bizin touy li. Alor zot finn zwenn an irzans pou ki zot pran bann desizion. Alor, zot finn trouve ki Bani Abdou Manaf, Bani Hashim, finn regroup otour di Profet sallallahu alayhi wa sallam pou protez li. Alor sa bann koufar la, zot finn sorti depi enn reynion irzans avek enn nouvo lalwa. Zot finn invant enn nouvo mwayin pou lager kont bann ki ena iman dan sa lepok la, e zot tou, vedir bann koufar, zot finn dakor pou exekit sa lalwa la. Lalwa la, sete lalwa di boykot, exekit enn politik de blokaz ekonomik kont Banu Abdou Manaf e exekit enn politik de lafaminn masiv a bann la, ki li swa kafir ou mizilman, ki finn donn koudme, vedir finn protez Leprofet sallallahu alayhi wa sallam. E bann term ki bann koufar Quraysh finn konklir dan sa lakor la, konsernan zot relasion avek Abdou Manaf e tou bann ki ti avek zot. Premie, pa marye avek zot, ni marye depui bann la. Pa pran okenn langazman avek zot, pa vande ni aste avek zot, pa asiz avek zot, ni, kouma dir, zwenn bann la. Pena okenn rekonsiliasion akseptab avek bann la, e pa gagn okenn pitie anver bann la, osi lontan ki bann la pa soumet Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, afin ki kapav touy li. Zot finn ekrir sa bann lalwa la lor enn fey e zot finn apann li dan Kaaba, e zot finn fer serman lor zot bann idol e ant zot mem ki zot pou res lwayal anver sa boykot la. E de la, zot finn koumans met zot exekision de sa bann term la, le 1er Muharram, 7em lane de la profesi. Bann ki finn sibir sa boykot la, pa ti pe gagn manze, pa ti ena okenn lavant e asa avek zot. Mem bann manze ki ti pe rant dan Makka depui lexteryer, kan Banou Hashim ti pe al aste, bann mekreyan de Quraysh ti pe ogmant pri, afin ki bann la pa kapav aste. De la, se zis Quraysh ki ti pe aste li. Sertennman, nivo de soufrans ki finn atenn bann dimoun dan sa moman la ti inkrwayab, ziska ki ti pe tann lavwa bann madam e bann zanfan pe kriye, sisan zot ti pe gagn douler atros akoz lafin. Ena parmi ki finn ranpli zot vant avek fey, ena parmi ki finn manz bann lapo zanimo ki finn sek. Alor, sa kalamite imenn la finn dire pandan 3 lane exekitiv, 3 lane de soufrans, zenosid, linzistis e lopresion ki Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn viv dan sa moman la. Mem ki sa sete enn fason ki finn invante par koufar Quraysh dan sa lepok jahili la, exsepte ki sa finn repete malerezman boukou zenerasion apre anver bann mizilman. E azordi, frer e ser an Islam, seki pe arive dan Gaza, li resam seki ti arive dan lepok di Profet sallallahu alayhi wa sallam. Komie zanfan finn mor e pe mor par lafin? Komie bann zanfan pe soufer malnitrision? Komie bann papa pa pe kapav asim zot responsabilite anver zot lafami parski pena manze? Komie bann ki pe konsom later, pe konsom lerb pou zot apez zot lafin? Komie bann ki pe aksepte lamor akoz enn tigit lafarinn pou apez zot lafin? E komie bann lekor zot lapo finn kol avek zot lezo akoz lafin? Li bon, frer e ser an Islam, li bon ki nou retenir sa pwin la, ki sa boykot la finn atenn a tou bann ki ti avek Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, mizilman e mizilmann, e osi bann non-mizilman. E sa boykot la finn et anleve atraver zefor de kelke bann Arab ki pa ti mizilman, ki finn tande, ki finn ariv a Banou Hashim e bann ki ti avek zot. Alor zot finn zwenn ansam. Li ti koumans par enn lavwa, li vinn sink lavwa. Nou pa pou al rant an detay. E de la, kan bann la finn koumans lev zot lavwa, sa boykot la finn et anleve. Okontrer, bann la finn dir, "أنأكل الطعام وبنو هاشم جوعى؟" Eski nou, nou manze, me de lot kote Banou Hashim, nou bann kouzin, nou bann lafami, nou bann ki nou ena lien parante avek zot, zot pe res san manze? Se pa parol bann mizilman, me sete parol de bann ki ti alantour, ki enn de bann pozitivite ki ena dan sa evennman la, se ki boukou finn rod konn kisannla Leprofet sallallahu alayhi wa sallam e Lislam se kwa exakteman. Alor, pena okenn dout, nou osi, nou demann ki nou pran enn pozision vizavi seki pe ariv nou bann frer e ser dan Gaza. Antan ki mizilman e mizilmann, nou pa gagn drwa dir ki sa li konsern bann la, li pa konsern mwa. Non, frer e ser an Islam, parski مثل المؤمنين في توادهم وتراحمهم كمثل الجسد إذا اشتكى منه عضو تداعى له سائر الجسد بالحمى والسهر. Parey kouma Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn fer nou kone, nou, konparezon, bann mizilman, bann mizilmann, bann ki ena iman, zot kouma enn lekor. Dan zot lafeksion ki zot ena enn a lot, dan zot pitie ki zot bizin ena enn a lot, kan sa lekor la, enn manm soufer ladan, lekor la gagn douler partou. Eski nou pe resanti sa douler la, nou, bann mizilman e mizilmann, ki nou ena iman lor Allah e lor Profet sallallahu alayhi wa sallam? Wi, frer e ser an Islam, ekout li bien. Se bann non-mizilman ki finn zwenn lafors ansam, seki azordi nou pe trouve vizavi problem Gaza. Se sa bann la mem, bann ki pe fer pli boukou zefor. Nou pa pe dir ki ena mizilman pa pe fer zefor, non, me get zefor de bann koufar azordi ki nou pe temwagne, kot la, zot pe donn zefor, zot pe esey anlev sa boykot ki ena lor Gaza, pena pli lwin ki nou, bato Hanzala ki finn sorti depi Litali pou eseye, mem ki li finn fayir, me omwin li finn ena enn esey. Me de lot kote, li malere a dir ki bann ki pe donn koudme dan sa lanbargo, dan sa boykot la, dan sa linzistis la, se bann ki swadizan mizilman. Lezip, Lazordani, Emira Arab Ini, e mem Larabi, tou sa bann pei la, malerezman, kot zot priz, ki nou dan enn fason ki zot inn pran enn pozision pou zwe, kouma dir, pou vinn dan soufrans de nou bann frer e ser dan Lapalestinn. Okontrer, zot finn donn koudme pou anter bann la vivan. Okontrer, zot finn donn koudme pou les nou bann frer e ser dan Lapalestinn kontign res dan, kouma nou dir, vant vid, pa gagn manze. Seki pe arive dan seki nou apel bordir de Rafah, kot Lezip, ki ena enn larme, me selman vizavi bann presion swadizan Amerik oubien Izrael, li ferm sa plas la, li ferm sa bordir la, kot la boukou bann kamion ti kapav rantre pou apez lafin e laswaf de nou bann frer dan Lapalestinn. Lazordani li koumsa, e Emira Arab osi koumsa. Nou tou kone, frer e ser an Islam, bann lexanp la, li bien, bien kler devan nou. E pena okenn dout, letan nou get nou sitiasion, la nou al trouv prediksion, verite ki Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn fer kone, azordi nou pa enn tigit antan ki mizilman e mizilmann, me selman nou leta, كغثاء السيل, se nou finn vinn parey kouma sa vag ki li tape, li amenn lekim, me selman lekim la, li disparet. Nou koumsa azordi, malerezman. Wi, frer e ser an Islam, dan hadith ki nou ti mansione dan koumansman, deziem parti, latraizon ki Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li finn sers proteksion avek Allah, azordi nou pe trouv sa traizon la dan boukou bann ki swadizan bann mizilman. Wi, pena okenn dout, traizon de bann pei arab e bann mizilman, eksepte bann ki ena iman dan zot. Nou pe temwagn li, kiksoz ki Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn demann proteksion avek Allah dan so dwa. Frer e ser an Islam, permet mwa dan sa moman la pou nou met, kouma nou dir, dan enn fason, dan nou langaz, se met bann pwin sur les i, afin pou anlev bann doutans e bann move linformasion ki vinn anver nou, an se ki sazi problem, sirtou Gaza e tou seki atase avek. Pena okenn dout, frer e ser an Islam, sa problem ki pe fer nou krwar ki li finn arive apartir le 7 oktob 2023, sete enn de bann pli gran foste ki bann lennmi de Lislam finn invante. Frer e ser an Islam, si nou retourn a listwar, nou pou al trouve ki, avan le 7 oktob, ti ena enn fiziyad, kot la ti ena 240 dimoun, e parmi, si nou retourn plis, sa dat la, frer e ser an Islam, o bann zenn ki la, ale, al lir listwar. 1897, Nou pa pe koz 1900 la, nou pe koz 1800 la. 1897, kot ti ena enn premie konferans zionis ki finn ena lie pou diskit ki kiksoz, pou diskit problem Palestinien e bann Zwif dan Middle East, vedir pou donn zot enn plas, bann Zwif, dan seki nou apel peninsil arab, afin ki bannla ena enn plas pou zot, e ziska azordi, li fer apepre 128 banane. Donk, se pa enn problem 7 Oktob. Se enn problem ki date bien pli avan ki sa. Al lir listwar, ou pou trouve ki kantite konferans apre sa finn fer par bann zionis pou ki zot kapav kokin later de la Palestine e donn enn bout a bann Izraelien, bann Zwif. 1948, parey, frer e ser an Islam, enn dat, enn lane a retenir. Kot la lemond an antie, dan swadizan Letazini, ki pronn seki nou apel legalite, ki pronn kot la tou dimoun ena drwa, me malerezman, bann Palestinien non. Parski 1948, sete kot la rekonet enn Leta izraelien lor later de la Palestine. Al lir listwar, ou pou trouve ankor. Donk, frer e ser an Islam, nou dir a bann jahil, nou dir a bann ki pe koz manti, ki pena okenn dout ladan. Pa les zot lalang invant bann mansonz, al lir listwar de la Palestine bien. Problem la, li koumanse apartir 1897, pa le 7 Oktob, kouma pe fer krwar. Koumsamem, plan pou pous bann abitan Gaza depi zot later, pa aster la sa, frer e ser an Islam. Plan pou refas bann Palestinien de zot lidantite, plan pou fer bannla imigre pou kit zot later, li dat depi 1948. Demolision Gaza, pous bann Palestinien ver limigrasion e fer later Gaza vinn lib pou bann Zwif, se li apartir 1948, ena li nwar lor blan dan bann dokiman ki finn ramase e prezerve. Li bon ki nou kone osi, dan bann pei arab e sirtou dan bann pei Golf. Alhamdulillah, mo'nn gagn lokazion pou fer mo letid dan enn parmi ladan. Me moman ki mwa mo finn fer mo letid, mo ti aprann ki Lizrael, sete enn lennmi de Lislam. Ki Lizrael, li finn kokin Lapalestin. Ki Lizrael, se enn lennmi. Me bien apre, aktielman, letan nou retourn a bann syllabus dan sa mem bann pei, nou pou al trouve ki syllabus finn sanze. Inn anlev tou bann kiksoz, tou bann linformasion ki konsern ledikasion de nou bann zanfan an se ki sazi Lizrael, finn et anleve. Okontrer, seki pe rod fer krwar, se ke Lizrael, li ena tou ledrwa, tou ledrwa pou li et existe. Izrael, se pa bann kriminel, se bann ki oule lape. Se sa ki pe fer krwar dan bann pei arab e boukou finn rant ladan malerezman, e malerezman boukou bann zenn. E azordi, li pa drol ki nou pe tann bann kiksoz parey lor lalang de enn sertenn bann ki finn aprann dan bann pei arab san ki zot finn refer zot a listwar, kouma syllabus finn sanze. Frer e ser an Islam, koumsamem, konsern Hamas, لا نزكي على الله أحدا نحسبهم كذلك. Nou pa pou fer bannla zot eloz, me seki nou finn tande, seki nou finn lir lor zot, nou demann ki, inshallah, ki nou ena enn bon panse lor bannla. Me, pou vinn dir bann insanite lor Hamas, san ki nou retourn nou a bann linformasion vre, la li pa konvenab. Hamas finn existe 1987. Problem Palestinn, kouma nou dir, se 1800. Mem apre 1948, pa ti ankor ena Hamas. Ce n'est que bien après, apre 1948, si nou get li, se 40 bann ane apre. 1987, lerla Hamas finn vinn enn group. Sa osi pou ki rezon? Rezon, se zot ti pe rod zot drwa. Later Palestinn, li apartenir a bann Palestinien, pa bann ki finn emigre, finn kit zot bann pei pou vinn dan Palestinn. Se sa mem zot drwa. E pou zot gagn zot drwa, pa ti ena kat semin, ti ena enn sel, bizin lager, bizin vers disan. Se sa mem ki zot finn fer. Me malerezman, finn konsider zot kom enn group de teroris. Teroris ki, akoz Lamerik finn deklar zot teroris, mem bann pei arab konsider bann la kom teroris, seki nou finn temwagne tou dernieman la. Hamas ki bizin aksepte pou larg bann prizonie. E li bon ki nou kone osi, kan larg enn prizonie izraelien, vedir de lot kote, ti sipoze enn pou enn. Me isi, bann la dir non, trwa Izraelien pou enn Palestinien. Hamas, li finn gagn eleksion an 2006, eleksion ki lemond antie finn aksepte. Mem bann lennmi dan Lapalestinn, bann la finn aksepte kan zot finn fer defet. Kot la, li finn gagn lor 132 siez, 74. Me dan sa mem lane, le 25 zin 2006, Lizrael finn atak Hamas e li finn anprizonn parmi ladan 34 bann ki finn eli depi Hamas. Koumsa mem, frer e ser an Islam, pena okenn dout. Nou bizin kone osi ki nou pou dir li fran a bann ki pe deklar zot bann inbesil. Petet to pa inbesil, me to pe deklar twa inbesil, poz twa bann kestion. E sa li apartenir nou osi, frer e ser an Islam, nou ki la. Ekout sa bann kestion la, afin ki sa klik dan nou latet, dan nou laservel e nou al fer resers pou nou trouve. Pou ki rezon lerwa Faisal de Larabi Saoudit finn et asasine an 1975? Al lir a laryer de so lasasinasion, kisannla ki ti ena, so lafami, enn manm de so fami, e pou ki rezon an premie li ti finn et asasine, parmi ladan, parski li finn dir a ot vwa, Lapalestinn, li pou bann Palestinien, Lizrael pena okenn drwa pou viv dan Lapalestinn. E li ti pran bann sanksion kont Lamerik, aret, kouma nou dir, export petrol ver Lamerik, e de la, bann la finn trouve ki li enn danze, zot finn fer asasinn li. Kifer finn asasinn Imam Hassan al-Banna, rahimahullah, enn edikater, enn reformater, kot la, larezon li sinp, parski li finn invit bann dimoun, bann mizilman, dan sa lepok la, pou vinn lager, fer jihad pou liber Lapalestinn. Wi, an 1949, bann la finn asasinn li pou sa rezon la. Pou ki rezon finn asasinn Sheikh Ahmed Yasin, enn andikape ki li ti lor so sez roulant, me finn asasinn li kan li pe sorti depi masjid apre namaz Fajar, li avek so garson. Pou ki rezon finn asasinn Morsi, Mohammad Morsi, dernie, avan sa ipokrit, sa kriminel ki aktiel la. Sisi, se enn Zwif, al lir ou pou trouve. Se limem ki a laryer sa e finn orkestre par bann pei arab pou asasinn Mohammad Morsi, parski li ti ouver bordier Rafah pou ki bann Palestinien gagn fasilite. Me finn konsider li kom enn lennmi, e tou bann ki finn et asasine par bann lennmi, se parski bann la ti konsider zot kom bann lennmi pou ki zot atenn, vedir, ti enn baryer ant zot avek exekision de zot bann plan, vedir fer Gaza, fer Lapalestinn vinn pou Lizrael. Alor, frer e ser an Islam, koumsa ena boukou bann lexanp. Me kanmem, enn dernie, finn ena enn akizasion ki 90 % bann Palestinien, zot maltret zot zour Allah. La hawla wa la quwwata illa billah. Frer e ser an Islam, si ti ena pou aprann akida, nou ti bizin aprann avek zot. Si ti ena pou aprann konsernan qadar, aksepte seki Allah finn dekrete, nou ti ena pou al aprann avek sa bann mama, sa bann papa, sa bann zanfan, sa bann vie dimoun, ki zot finn aksepte seki Allah finn dekrete pou zot. Si ti ena pou aprann konsernan seki nou apel Tawakkul lor Allah. Vre tawakkul, ti bizin al aprann avek zot. To vinn dir koumsa, bann la finn maltret Allah. Mo espere ki Allah pa pran twa pou sa kitsoz ki to finn dir la. Parski se enn foste ki to finn invante. E wi, li bon ki to kone, dan Lapalestinn, pena selman mizilman ki viv. Petet sa finn sorti depi lalang bann non-mizilman. Nou pa pou akiz bann kretien, non. Me petet sa finn sorti depi lalang bann la. Me nou tou frer e ser an Islam, nou temwagne ki kantite video finn sorti pou montre ki kantite bann la, bann Palestinien, dan sa bann moman la, zot finn montre zot tawakkul lor Allah, zot satisfaksion dan seki Allah finn dekrete pou zot. Nou tou kone ki kantite ena bann mama, bann papa, pa enn zanfan, pa de zanfan, ena trwa, kat zanfan finn mor, finn shahid, me zot finn aksepte li a ker ouver, avek satisfaksion. Met nou dan bann sitiasion parey ki nou, kouma nou ti pou azir. Alor, frer e ser an Islam, pena okenn dout, se te kelke pwin ki ti la. Se te bann verite ki nou bizin met li devan nou, afin ki nou pa les noumem tom dan bann bases, dan bann mansonz. Nou demann avek Allah subhanahu wa ta'ala ki li fer nou toultan tenir ferm lor laverite, mor lor laverite, e lev ansam avek Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam le zour Qiyamat. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. Frer e ser an Islam, kone ki sa pak, sa boykot ki ti ena depi bann koufar Quraysh, kan zot ti ekrir li lor enn papie, lor enn fey, pou zot, mo dir, hang li dan andan de Kaaba, sa finn manze par bann bebet, exsepte seki ti ena relasion, mo nou dir, avek le Profet sallallahu alayhi wa sallam, vedir avek Allah subhanahu wa ta'ala. Alor, se te enn kitsoz ki nou bizin al lir, al aprann, parski pou nou konn bann verite ki ena alaryer de sa. Frer e ser an Islam, dan sa dernie moman la, li bon ki nou rapel noumem, ki nou, antan ki bann ki finn gagn boukou bann faver avek Allah subhanahu wa ta'ala, ki nou remersie Allah subhanahu wa ta'ala pou manze e bwar ki nou pe gagne a gogo, ki pena okenn restriksion lor nou. Nou remersie Allah subhanahu wa ta'ala e ansegn nou bann zanfan e noumem osi ki nou bizin pa fer nini lor bann manze ki vinn atab, ki vinn devan nou. Okontrer, nou manze, pa fer nanye, inkilke dan nou bann zanfan pou respe ki zot bizin ena anver manze, e koumsamem pa fer gaspiyaz, parski pena okenn dout, gaspiyaz pou amenn nou kot la, nou pou vinn bann selwi, bann frer de Satan. Demann avek Allah subhanahu wa ta'ala. اللهم إنا نستودعك إخوتنا في غزة، فاحفظهم بعينك التي لا تنام، واحرسهم بركنك الذي لا يرام. اللهم إنهم جياع فأطعمهم، اللهم إنهم ظماء فأسقهم، وحفاة فاحملهم. اللهم اربط على قلوبهم وثبت أقدامهم وانصرهم على القوم الكافرين. اللهم استر عوراتهم وآمن روعاتهم واحفظهم من بين أيديهم ومن خلفهم وعن أيمانهم وعن شمائلهم ومن فوقهم، ونعيذهم بعظمتك أن يغتال من تحتهم. اللهم افتح لهم فتحا تعز به الإسلام وأهله، وتذل به النفاق وأهله. اللهم انصرهم نصرا يلهم الأبطال وتتحدث به الأجيال يا ذا العزة والجلال. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي رضوان الله عليهم وعن سائر الصحابة ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. Excuse.